Гагра араион акурорттә ҭыԥқәа зегьы рныҟәара реидтә усмҩаԥгатәқәа нагӡан, урҭ рзырхан закәаншьаҭада абнатә ҭыԥқәа гәырҿыхагаси аԥарарҳарази рхархәарала аус аанкылара. Агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ацуҭа амилициеи ауаажәларратә шәарҭадаразы аԥыԥшра гәаҭаратә маҵзура амилициеи Аԥсны аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы русзуҩцәа. Аусмҩаԥгатәқәа раан ҷыдала игәаҭан ауаа рацәа реизарҭа ҭыԥқәа, ахәырԥссарақәа, амшын аԥшаҳәа, аџьармыкьа, ароуп еиҳарак абнатә ԥстәқәа аԥарарҳаразы рхы иахьадырхәо. Агәаҭара иахыжьын астационартә хыбрақәа рҟны еиԥш еиҭаҵуа аҭыԥқәа рҿгьы, азин еилагарақәа аҭыԥ ахьрымоу ҳәа гәҩарас иахьыҟаз. Амилициа аусзуҩцәеи аекологцәеи ирзынмчы рхы иархәаны аинформациа аизгареи аҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш ргәаҭареи рзы ҳәоу еиқәшәарала аус нарыгӡеит. Аԥстәқәа аԥҟарақәа зегьы еилаго рхархәареи рҭакырҭа ҭыԥқәа рҭагылазаашьеи азгәаҭаны, фҩык атәылауаа рганахьала административтә ҟанҵақәа шьақәыргылан. Урҭ Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиазы аилак ахь инашьҭуп. Иара убасгьы Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаа хҩык рганахьала абнатә ԥстәқәа акоммерциатә ҟазшьа змаз рыхрархәаразы, насгьы Аԥсны аҵакыра дгьыл аҟны аҟазаара арежим аилагара афакт азы административтә материалқәа шьақәыргылан. Насгьы аԥстәқәа рымазаара аус адҳәало ауаа урҭ рныҟәгашьазы аилыркаартә еицәажәарақәа мҩаԥган, ираҳәан аԥстәқәа рыҭира, насгьы аԥсабара аиқәырхара хшымԥадатәиуп. Азинхьчаратә усбарҭақәеи аекологиатә инспекциа иазгәарҭоит хыхь зыӡбахә ҳәаз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟагьы лассы-лассы ишымҩаԥыргало. Урҭ рхықәкы закәаншьаҭада имҩаԥысуа арҭ аусқәа рԥырҟәаареи аԥстәқәа гәымбылџьабарыла рызныҟәара аанкылареи атәылауаа ибнатәу аԥсабарахь ирымоу аҭакԥхықәра реилыркаареи ауп.